Кьуд лагьай гьадис имам ан-Нававидин 40 гьадисдикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. ЧӀехи сагьаби тир Абдуллагь ибн Масуд лугьузва, чаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай, ва вич садикъул масдукъ тир, яни сидкь гваз атанвай ва Аллагьдин патай тасдикьарнавай. Лугьузва: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Аллагь Таалади гьар са инсан дидед руфуна аваз, яни сад лагьай 40 къан къене яд хьиз кӀватӀзава, яд жезва, нутфа жезва. Яни дидедин ва бубадин яд акахьурла нутфа жезва. ثم يكون علقة مثل ذلك. Ахпа кьвед лагьай 40 къан къене видин лахта жезва. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Ахпа пуд лагьай 40 къан къене якӀун тике жезва. ثم يرسل الله إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات. Ахпа Аллагь Таалади малаик ракъурзава ва а тикедиз, а якӀуз руьгь ягъазва ва кьуд кӀвалах, кьуд келима эмир, кьуд келима кхьизва. Яни кьадар кхьизва дидед руфуна амаз. بكتب رزقه وعمله وأجله. Адан ризкь, адан амал ва ажал. وشقي أو سعيد. Ам бахтсузбурукай жедани ва яки бахтлубурукай. Абдуллагь ибн Масуд лугьузва: فوالذي لا إله غيره. Кьин кьазва Аллагьдал. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарна лугьузва: إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Квез аквада, инсанди уьмуьр акъатна женнет агьлидин амал ийиз, гьатта рекьиз, яни ажалдив агакьиз са тӀимил амаз, кьадарда авайвал жезва, кьадар вилик физва гьадалай. فيعمل بعمل أهل النار, жегьеннем агьлидин амал авуна, гьа амалдал рекьизва ва жегьеннемдиз физва. Яни винелай инсанриз аквазвайвал женнет амалзавай тир, амма рикӀяй вич гьелекзавай амалар авай тир. Аллагь Таалади гьа гьелекзавай амалар винел акъуднава эхирдай. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. وإن أحدكم, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарзава: وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Квез аквада са инсанди, квез аквада инсанди жегьеннем агьлидин амаларзава уьмуьр акъатна. Гьатта рекьиз, яни ажалдив агакьиз са кьуьнт, са тӀимил амаз, кьадар вилик физва, яни кьадарда кхьейвал жезва, فيعمل بعمل أهل الجنة, женнет агьлидин амал ийизва, ва гьа амалдал рекьизва ва женнетдиз физва. Инсанриз винелай аквазвай тир жегьеннем агьлидин амалар ийиз, салигь амалар, хъсан амалар гавачиз, амма рикӀяй Аллагьдиз чизвай адан рикӀ, хъсан амалар авай тир рикӀин, Аллагь Таалади гьабур винел акъудзава эхирдай. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Сагьабийриз кичӀезвай тир гьар са сагьабидиз мунафикьвиликай, яни нифакьдикай кичӀезвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди гьамиша дуьа ийидай тир: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Я Аллагь, я Рабби, эй рикӀяр дегишарзавай, зи рикӀ диндал мягькемар ая. ГьакӀа дуьа ийидай тир. Ва чазни кичӀе хьана кӀанзава. Чна гьакӀа дуьа авуна кӀанзава. Чавай тӀуб туькӀуьрна лугьуз жедач, флан кас женнет агьли я, вучиз лагьайтӀа адаз хъсан амалар ава. Ва яки флан кас жегьеннем агьли я, вучиз лагьайтӀа адаз жегьеннем агьлидин амалар ава. Ва эхирдай дегиш хьун мумкин я. Гьелбетда, чавай лугьуз жеда, яни ихьтин амалар ийизвайбур, яни жегьеннем агьлидин, адан чка жегьеннем я, ва яки ихьтин хъсан амалар ийизвайбур, адан чка женнет я, гьакӀ рахаз жеда. Ва и гьадисда кьадардикай раханва, яни кьадарди гьикӀ аватӀа гьакӀ жеда лагьанва. И гьадис, яни и гьадис ва амай гьадисар, аятар, абур лагьай чӀал туш, инсандик тахсир галач ва а пис рехъ инсанди вичихъ кягьнавайди я. Эгер гьада фикирзавайвал гьакӀ тиртӀа, пайгъамбарар ракъурнавай кьван 144000 пайгъамбарар гьакӀ ракъурна лагьай чӀал я. Гьелбетда, ам куфр я ва ам гьелбетда динсузвал я. Абурук мана авайди я, Аллагь Таалади исятда алимар, инсанар дуьзгуьн рехъ къалурзавай, эверзавай гьикьван ава, амма инсанди яб гузвач, пис рехъ хкягъзава, жегьеннем эгьлидин амалар хкягъзава. Ахпа лугьузва хьи, зун пелел кхьенва, ва вун я тахсиркар. Ваз ихтияр ганвайди Аллагь Таалади и рехъ хкягъдай ва а рехъ хкягъдай. Вуна пис рехъ хкягъзава. ГьакӀ хьайила рехъ чизвай туш, нин кьилел вуч кхьенватӀа, кьве гъил хкажна Аллагьдиз дуьа авуна, Аллагьдивай дуьзгуьн рехъ, сабитвал, диндал мягькем хьун тӀалабна кӀанзава ва гьидаят, дуьзгуьн рехъ тӀалабна кӀанзава ва гьерекатна кӀанзава. Аллагь, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, ва гьакӀни Къуръанда Аллагь Таалади лагьайвал, гьардаз вичиз кхьенвайди гьа рекьиз Аллагь Таалади ам регьятарда. Ва гьакӀни алимри лугьузва, и дидедин руфуна кхьенвай кьадар дуьадал дегиш жезвайди я. Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه дуьа ийидай тир: Я Аллагь, эгер зун дидедин руфуна, яни бахтсузбурукай кхьенватӀа, я Аллагь, чӀур хъувуна, зун бахтлубурукай кхьихь лагьана дуьа ийидай тир. Гьелбетда, сад лагьай къелемда кхьенвай кьадар Лавгьул-Магьфузда, ам са чӀавузни дегиш жезвай туш. Ва и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда кьилел лагьана: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Сад лагьай 40 йикъан къене яд хьиз жезва. Ахпа са гьадисда атайвал, 42 югъ хьайила Аллагь Таалади сад лагьай кьадар кхьизва. И дидедин руфуна амаз кьве кьадар кхьизвайди, кьве сефер кхьизвайди. Сад лагьай кьадарда гьа кхьидайла, малаикдиз чир жезва, гьам руш яни, гада яни, гьадан амал ва гьадан ажал, ризкь ва бахтлуз жезвани, бахтсуз жедани, малаикдиз чир жезва. Яни и гьадисдилай чаз аквазва хьи, Аллагь سبحانه وتعالى лагьанвай аят Къуръанда, дидедин руфуна авайди гада яни ва руш яни садазни чизвай туш са Аллагьдилай гъейри. Мана ам я хьи, 42 югъ жедалди. Яни и яд дидедин руфуна авай аялдин кӀвале авайди, 42 югъ жедалди садазни чир жезвач ам гада яни, рушни. Ахпа малаикдиз чир жезва ва гьелбетда чи девирда аппаратра са кӀус чӀехи хьайила къалурзава ам гада яни, руш яни. Амма 42 югъ жедалди садазни чизвай туш са Аллагь سبحانه وتعالى гъейри, вичи лагьайвал Къуръанда. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, кьвед лагьай 40 йикъан къене видин лахта я. Ва адалай кьулухъ пуд лагьай 40 йикъан къене мудгъа жезва, якӀун тике, ахпа Аллагь Таалади руьгь язва 120 югъ хьайидалай кьулухъди. Бязи риваятра атайвал, яни 120 югъ жедалдини руьгь ян мумкин я, яни чан акъалтун мумкин я. والله أعلم. ГьакӀ хьайила алимри лугьузва, аватнавай аял ва яки авуднавай аял 120 югъ жедалди, эгер инсандиз ухшар аваз хьайитӀа, яни кӀвачер, гъилер аваз хьайитӀа, адаз жаназа ийизва, кафандик кутазва ва сурар кутазва. Ва авахьзавай вияр дидедизни нифас гьисабзава. Нифас, яни капӀиз ихтияр авач. Ва Рамазан сив кьазни ихтияр авач. Гьелбетда, сив кьун къаза хъийизва, капӀ къаза хъийизвач. Ва вияр гьикьван авахьуртӀа, гьакьван капӀ акъвазарзава. Мус михьи хьайитӀа, лап 20 югъ хьайитӀани, 25 югъ хьайитӀани, 40 югъ хьайитӀани, гьа чӀавуз капӀ давамар хъийизва. Яни руфуна авай аватурла кьулухъди ам аял инсандиз ухшар авачиз хьайитӀа, гьакӀан якӀун кӀусар ва яки ви, ва яки яд хьтинди яз хьайитӀа, яни 120 югъ тахьанвай са варз, кьве варз, гьелбетда, авахьзавай вияр ам истигьаза гьисабзава, яни гьакӀан ви я, гьа ви авахьиз-авахьиз капӀ жезвайди, капӀ авуна кӀанзава. Ва сивни кьун давамарзава Рамазан вацра. Гьатта ви авахьиз хьайитӀани, яни михьивал къачуна гьар намаздиз, гьар капӀ хьайила, михьивал къачуна, дастамаз къачуна, цӀийи пек кутуна, намазда акъвазва ва давамарзава. Суннаярни жезва, ахпа фарз намазни ийизва, гьадалай кьулухъ суннаярни жезва. Амма къведай намаздиз мад цӀи гъиликай михьивал авуна кӀанзава. Ва и намазда ви авахьуртӀани, намаз давамарзава. Ва чна лагьанай хьи, сад лагьай яд хьиз авахьназ хьуй, ам аял инсандай гьисабзавач, ва авахьзавай виярни нифасдай гьисабзавач, капӀ давамарзава. Ахпа видин лахта яз авахьназ хьуй, гьамани гьакӀ я, ам инсандай гьисабзавач, жаназа ийизвач, ва яки ам фена сурар кутазвач гьа вияр. ва авахьзавай вини дидеда нифас яз гьисабзавач. Ахпа къвезвайди якӀун тике я, гьамани якӀун кӀусар яз хьайитӀа, гьамани гьакӀ я. Гьатта инсандиз ухшар жедалди. Гьа чӀавуз уже инсандай гьисабзава, руьгь ягьанваз хьайитӀани, ягьанвачиз хьайитӀани. Руьгь ягьанваз хьайитӀа, гьелбетда, ам инсандай гьисабзава ва авахьзавай виярни нифасдай гьисабзава. Хьана аватна аял, шехьна, дуьньядилай феназ хьуй, гьелбетда, адаз ижма я хьи, ам инсандай гьисабзавайди ва вири агькамар ава адаз. Ва и гъвечӀи авудиз ихтияр авани авачни адакай раханаз хьуй, гьелбетда, алимри ихтияр гузвай туш. Алимри ихтияр авач лугьузва сад лагьай 40 йикъан къенени, кьвед лагьай ва пуд лагьай ва гьадалай кьулухъни. Жеда гьахьтин еке четинвал аваз хьайитӀа, кӀеве гьатнаваз хьайитӀа, аялар гъвечӀи я ва я диде зайиф я, сад лагьай 40 йикъан къене авуд жеда. Ва кьвед лагьай, пуд лагьай уже залан я, уже четин я и кӀвалах, гунагьдиз аватзава авуртӀа. Алимри гьарам я лугьузва, тек са заруратдиз. Ва руьгь ягъайдалай кьулухъди, гьелбетда, адан гьарамвал мадни чӀехи я. Инсан кьей хьиз гунагь жезва, руьгь ягъайдалай кьулухъди ам авудназ хьуй. Жеда а чӀавуз пара, яни машгьур кар чидай духтур лагьаназ хьуй, аял амукьун диде рекьин мумкин я, гьа чӀавуз генани жеда, والله أعلم. Ва эхирдай гьадисди инсандин рикӀе кичӀевал кутазва, гьар са инсан, яни винелай хъсан амал акваз хьайитӀани чавай тариф жедач, Аллагьдин вилик михьи жедач са инсанни. Лугьуз жеда, флан кас ихьтин хъсан амалар гвай инсан я, амма за Аллагьдин вилик ам михьи ийизвач. Генани гьакӀ лугьуз жеда. Амма жезмай кьван вичин чина тариф авуна жедач. Ва гьакӀни жегьеннем эгьлидин амалар ийизвай инсан, гьадаз лагьана кӀанда ийимир, гунагь я, гьарам я, дуьзгуьн рехъ къалурна кӀанда, амма гьадал хъуьрхъвена, зарафатна ва я арадал вегьена, яни жув вине кьуна жедач. Ва гьакӀни гьадисда аквазва рикӀ сагълам хьана кӀанзава инсандин. Гьатта вун динда хъсан амалар ийизваз хьайитӀани, Аллагьдикай, пайгъамбардикай, Къуръандин аятрикай, инсанрикай гьамиша рикӀ саламат хьана кӀанзава, михьи хьана кӀанзава, хъсан зенн авуна кӀанзава. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сад тир Аллагь سبحانه وتعالىдал тӀалабзава хьи, жи эхир мусурманвилиз чан къачурай, жи эхир уьмуьрдай Аллагьдал чун салигь амалрал алаз чан къачудайларикай хьуй. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.